Irugitay daytoy a panagdaydayaw itinagan iti Diyos Ama, iti Diyos Anak, ken iti Diyos Espiritu Santo. Amen. Itinagan ni Apo Jesus, naimbag nagsapatay amin na kabsat iti Apo. Today is the 23rd Sunday after the Feast of Pentecost. Ket ti sao ni Apo Diyos manen, ngayon tayo pagpampanunutan, iso iti Gospel reading para iti dahito nga Domingo. Kahit ko lang ngay basa iti Gospel of Matthew chapter 25, mangrugiti verse 1. Ket kastoy man ti mabasa. Inton dumteng day tangal daw, mayari ti pagarian ti langit, iti sangapulo ababalasang anangala, kadagiti pagsilawan da tapno mapanda sabten tunubyo. Maag ti lima ket masirib ti daduma. Intugot dagiti maag ti pagsilawan da, ngem awan reserbada alana, ngem nangitugot dagiti masirib, iti pagkargaan, anapno iti lana malaksit iti adda kadagiti pagsilawan da. Gaputan aladaw ti sasangput ti nubyo, nagtuglep dagiti babalasang ket nakaturog da. Iditing ti rabii at da nagpukaw at dan tinubyo mayo sabtenen. Bimaringkwas dagiti babalasang ket insagana da ti pagsilawan da. Ikanda kami man tilana yo tamay depen ti silaw mi kinuna dagiti maag kadagiti masirib. Saan insungbat dagiti masirib amangan no awan umanay nga para kada tayo amin inkay lagumatangan ti para kada kayo. Napangarod gimatang dagiti maag iti lana, ngem bayat iti kaawanda si mangpet tinubyo, kimuyog kenkwana, dagiti nakasagana ababalasang asimrek iti pagbudaan ket nasiraan ti ridaw. Iti saan na mabayag si mangpet dagiti maag, apo kinunada, pastrekenda kami man, ngem saan kayo met ngam ammo insungbat tinubyo. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, agsagana kayo nga rod. Tadiyo ammo, iti aldaw, wenno, iti oras. Dito iti gospel reading, and this will be the basis of our meditation, the message for this Sunday. Grasya, ayat, kental na ngagtaod ken ni Apo Diyos, so timadday titunggal may sa kada kayo, manipod ita, ingganat ingana. Amen. Pinaulwak man dito yung sermon ko kunana, agsagana kayo. Agsagana kayo.
I think ti tunggal may sa kadatayo, umanamong adda iti napintas nga ited na, adda napateg nga ibunga na, no datayo ket nakasagana. When, no nakasagana ka para iti may sa nga banag, ay ket into no umay, when no mapasamak da ita nga banag, nakalabasik. Hanlay nga lakano, dikit di, adda dagiti nakasagana nga aramidan. When kakabsat ko iti Apo, day tiket agpaiso ka dagiti banbanag, no nga ammo tayo nga sumangpet. No, minsan kanya adda di ko nga binulan, sumangpet iti bills. Nga? Ay kat mo sapol nga may isaganaan day jay. Tanuhan ka nga nagasagana, ay sos, dakkel ti bayadam. Okay? Kastamit kakabsat ko iti Apo, no umay iti didigra, no adda dagiti pasamak ngay nga katas nga disaster. Adda dagiti banbanag nga umay nga didigra, wenno banag nga papadasan tayo kas pagrigan iti Pilipinas, kalkalpas tayo lang nga napadasan. Nya iti makunkuna nga nagsasaruno nga bagyo. QRS. Kinta, Rolly, Kensioni. Ket no kitain tayo dayto agpay supiman dayto kinta dadagiti napirdi na dadael damot biag nga napukaw uray karkaro dayto Rolly super typhoon dayto uray mo dayto kinta nga mampay basit nya agyaman tayo ta nakasagana dagiti daduma nga luglugar dagiti local government units agsipod na nakasagana da ay ket basbasit adda nga agpaiso di kunak dagiti nadadael adda na wanan tibiyag nga na-minimize napabasit daytoy taapay dayjay ti kunak nga pateg iti agsagsagana. When kakabsat ko iti Apo adu dagiti banbanag nga ammo tayo nga anytime mapasamak ket masapol nga agsagana tayo nga rod. Iti pangarig dagiti sangapulo nga babalasang pangarig dagiti sangapulo nga babalasang the parable of the 10 virgins ni Apo Dios ket ti sarsaritaan na ditoy ket may papan iti panagsagana. When nalabit hantayo nga ammo iti pitsana hantayo ammo no kaano takunana tinasantuan na surat awan iti makaammo ngem ammo tayo, ken sigurado tayo, nga ni Apo Jesus ket agsubli, that Christ will return. So gapuna nga, masapol ti panagsagsagana. Tano kitang tayo pa'y tinasanton nga surat kunana, iti panagsubli na kakasla, umay nga kasla maysa nga mananakaw, iti rabii. Ket, no, umay nga kasla mananakaw, no nakasagana ka, saan ka nga makigkigtot. No? No dikit di gaputan nakasagana ka, awan ti panagbuteng. Nang nangruna iti amin, nakita dito nga, no nakasagana tayo, inton umay ni Apo Jesus, nang nangruna ko na kuma, no, dahito nga parable, dahito nga pangarig, baga na launay, pakaamo na launay kada tayo, nga masapol iti panagsagana. Tanuhan tayo nga nakasagana, ay ang mga no mairaman tayo kadagiti 5 nga mabai mabalasang nga maag nga saan nga nakasagana. So iti panagsagana kakabsat ko iti Apo nga makita dito iket di pangarig dayjay ngay lana the oil the 5 wise virgins had oil to last the wait but the foolish only brought enough for the moment. So the foolish virgins did not prepare for the wait. Taapay, the waiting was so long. Handa nga nakasagana nga aguray iti mabayag. Isugapuna nga no kitaan tayo mutlang dati paset iti nasantuan nga surat idi na kunadat kanda kami manan da nga inikkan dagiti kadwada nga babae nga masirib kaila gumatang napandagim matang idi agsublidan nakasangpet tinubyon anya ti kunana nakasirran ti ruangan. Ket pinagpadas damet nga nagtuktok. Ngem anya tinapasamak handa nga nakastrek. Hang kayo nga ammo.
Malagip ko iti kunamutlaing iti nasanto na surat. I think the Gospel of Matthew chapter 7 beginning on verse 21 kunamagday nga saan nga amin nga kunak kanyak apo makastragdan to iti pagarian iti langit. Adu dagiti baga apo inusarmi tinagan mo nga nagpaksyat ti demonyo in kasabami tinagan mo nga anya ti kunati apo saan kayo nga am mo. So umuna nga rod no kitain tayo daytoy nga pangarig si asino ayati iladladawan na. Iti ibagbagana dagitoy nga pangarig ko na kuma, isuda dagiti adalan. Isuda dagiti tattao nga adda iti unag ti simbaan. Hanga dagiti tattao nga adda iti ruar. The 10 virgins in the parable stand for the whole of all who consider themselves Christians. Kahit nga sa uwan nga tigayam iladladawan na dito ikat isuda dagiti tattao nga kunada Kristiyano da. This is referring to the people who are already in the church. It does not refer to people who consider themselves pagan. Jesus had enough warnings to these people, but this time Jesus warns those, directed this parable to those who are already in the church. Dahil nga kuna tayo coming iti visible church. Ket makita tayo ditoy nga pangaring nga dagiti sa nga pulo nga babalasang naguray da. Dagiti tattao iti pangarig nagururay da. Amin da. Absat ko iti apo. Kastamat iti tunggal may sa kada tayo nga da iti unag ti simbaan. Na tayo nga members of the different churches, of the Christian church, or the Christian church, we are all waiting. We are also waiting for the coming of the bridegroom. So, the virgins in this parable do not represent humanity, as I've said, but it represents the church. The virgins, rather, they represent the church. They were all part of the wedding party. In this parable, Jesus does not concern himself with those who reject God and have no hope, but with those who claim a place in the church and ought to be among the faithful waiting for the return of the bridegroom, the return of Jesus. Meaning you and I are included among those virgins. Ti saludsod. Nakasagana ka. Kadi. Are you wise enough, prepared for the coming of the bridegroom? Absat ko iti apo ko nakitay nga ti panagururay da medyo nabayagan. Nabayag unay iti panaguray da. Isuga po na nga nakatuglap da pa. Nairidap da, naiturog da. Kuna matang ti panagururay. Dagiti tattao, dagiti munang, dagiti mamati, at adun ang tawan iti napalpalabas. Thousands of years. Iti napalabas nga nagururay da. Well, hangko ibaga nga da tayo ket 1,000 of years met nga aguray tayo. Dagiti nagadnak tayo, dagiti mununang da tayo, dagiti lulo ken lula tayo, dagiti lula tayo iti tumeng, the great grandparents tayo nagururay da. Okay? Ngam ado ang henerasyon dagiti kapututan nga nagururay. Siguro kanya tayo umay nga tan ni Apo Jesusan, umay nga tan tinubyo. Wenno agururay tayo pa iti mabayag. Absat ko iti Apo no kitaan tayo. Ti tao nga agururay, dagiti kameng iti simbaan tayo. Agururay da ngagpaiso ngam adumet dagiti saan nga nakauray. Iti panagururay dati panagsubli ni Apo Jesus, anya tinapasamak. They gave up. Timanaw dan. Haapay, ngarod kunaksanda nga nakasagana, iti panaguray, iti nubyo, tapno umatandarda, iti dayta nga kalaysa. Handa nga'y pagarop nga mabayag, iti panaguray. Or,
ti daduma kadakwada, pimanaw dan, taapay, na idipan ti silaw. Anya kahit nga sa uwan, na ibusan dan tilana. Anya ti kahit nga sa uwan, kakabsat ko iti Apo, adu dagiti banbanag nga paspasamak iti daytoy nga biag, banbanag iti daytoy nga lubong, nga mabalin nga nangala iti atensyon da, nangawis kadakwada, ket pimanaw dan, nalabit ko na dan, nakarumo launay, nagbayag met, ti pa nagsubli ni Apo Jesus. So gapuna nga ni Apo Jesus kunana iti teksto tayo masapol nga we need to be alert, on the alert. Masapol nga nakasagana tayo. We are on the alert for, well, the answer is to be on the alert for Jesus returning in glory to bring us to the wedding feast. Anyaman dagiti banag nga mangala iti atensyon tayo, karkarigatan tayo kung mabay titulong ni Apo Diyos nga saan nga pansinan dagitoy. Anyaman dagiti mabalin nga mangpakudrep iti silaw tayo, ti pamati tayo, ay masapol nga maikat kuma dagitoy. When anyaman nga banag nga tumulong tapno agtinag nga saan tayo nga nakasagana iti panagururay tayo, masapol nga pagtalikudan daytoy. Ket idyan. Kahit nga sa uwan, saan nga panpanutan. Anya dagiti banbanag nga mabalin aya, nga mangala iti atensyon tayo. No, minsan oray ti trabaho tayo. O minsan, kaya tayo nga ma-promote, and so we keep on working and working to the extent that we will be missing Sunday services, or we will be missing our spiritual nourishment. Well, anyapay dagiti mabalin nga mangdisturbo. Anyapay dagiti banbanag nga mangpakudrep kuma iti silaw wenno ti pamati tayo. They can be our family, they can be our friends. No, minsan dagiti gagayem tayo wenno si kamang iti pamilya tayo, si kamat puro mo lang ni Apo Diyos ti ammom, puro mo lang simbahan ti ammom. And so we gave up to the temptation, we joined our friends, we join our families in the world. O minsan uray pa iti kinabaknang. No, minsan uray pa iti bilag. Ken uray pa dayjay ngay pleasures, ragsak nga makita iti daytoy nga biag. Adu dagiti mabalin nga mangala iti atensyon tayo, nga ison iti ipampamaysa tayo, nga tiyarig tayon kasla dagiti maag nga mabalasang, agkudripan ti kandilat ay silaw tayo, lampara tayo, taapay, ay nalipatan tayon ti agsubli, ken ni Apo Diyos, nalipatan tayon ti mapan, iti balay na tapno, agala iti lana nga kasapulan tayo. Well, sometimes things become more impressive to us. We see the money, we enjoy the freedom, and we like the pleasures. And suddenly, Jesus is no longer the center of our lives, and our hope is actually built on something less than Jesus' blood and righteousness. When? Saanan nga ni Apo Jesus ti pagsintruan iti biag tayo, saanan nga ni Apo Diyos kan ti kinalintag na iti pagsintruan tayo. Dagiti daduma, iti panagururay da ken Apo Jesus, gaputan na bayag, ay kit dagiti daduma na banugdan. Dagiti daduma may, isulay sumot, di Domingo, simbaan, Bible study, ken daduma pa, nga aramidan, iti simbaan, na banugdan. Dagiti daduma na umadan. Kapuna nga, dapat dagiti daduma, makapabanugmat ti agaramid iti naimbag, makapabanugmat iti sumurot ken Apo Jesus, nga kunana pagtalikudam ti bagim, baklayam ti krusmo, ket suruton na. Nang nangrunan no kitain da, ayo, dagiti gagayem ko, enjoy da, ngumsyak adak dito'y simbaan, ngumsyak adak dito'y agar-aramid ti pagayatan ni Apo Diyos. So many people get bored, so many people get tired, and because of that, they left the church, kimudrep, iti silaw ti pamatida, ket pumanaw dan
iti uneg iti simbahan. Kakabsat ko iti Apo, saan ko mga mapasamak kada tayo dayjay. Taapay, gapo na nga kunak, karkaritan with no challenge. This is a challenge to every one of us. Not only a challenge, but actually an admonition. May isa nga pamagbaga, may isa nga pamarigtay titunggal may isa kada tayo. Anyaman ko maiti mapasamak, di tay agpanunot nga mabayagpay iti panaguray tayo, uray mabayagpay, agtalina tayo kuma iti pamati, da iti pamati nga inted metlaing nga sagot ti Diyos kada tayo, agtalina kuma nga narubrog. For the Lord wants everyone of us. Dahito nga pangarig, may isa nga balaag para ititunggal may isa kada tayo. Dagiti na dumakikwa at dapat yung kunak nga they trust in virgin garments. Gapo utak kunang da, adak dito nga simbaan, nabunyaga na mat, nakonperma anak pa dito. Even though, uray pa'y, numan nga mamismo, iti makis-service, agatendar iti divine service. Ibagat ken ka, uray pa'y, no kanayon nga nagdadakkel, iti itintinag mo, iti offering plate. When, uray pa'y, no kanayon nga adaka nga nakasagana, naragsak nga mangipaay, kadagiti ayat mo, para iti kasapulan, iti iglesia, wano ti simbaan, dagita nga naimbag nga aramid makita tayo, saan na nga ited iti approval iti nubyo ken ka. Taapay ni apostle iti surat iti Hebrews ken o kastamat ni San Pablo parparihuda ti author iti Hebrews parparihuda nga kunada, without faith it is impossible to please God, and whatever does not proceed from faith is sin. Kahit nga sawan, uray pa'y ado nga naimbag nga inaramid mo no awan ti pamati. Kahit nga sawan, da silaw mo ka agkudrep when may depan. Tangamin sangkamat nga mapan iti simbaan nga mangdengeg, mangala iti lana nga kasapulam. Anya da jay ti sao ni Apo Diyos, nga sadyay manggagam ti pastor kung nanakan ka. God loves you so much that He forgive you. So, pang kahit ti simbaan sadyay maramanam, paunig mo ti pudno nga bagi kendara ni Apo tayo Yesu Kristo ket adda nga may panamnama ken ka iti pamakawam ti basol mo. When numabang ka iti simbaan, adda awatem nga rod daytay mangparubrob iti sila mo. Kahit nga ron nga sawan nakapsat ko iti Apo, titunggal may sa kumakada tayo nakasagana iti amin nga aldaw iti unos iti panagbiag tayo. May nakapsat ko iti Apo, diyan ko nakita yun, sagana tayo niya, daw may nga bagyo manan, hanak agriro ke Tony, uno Tonyong siya, uno Tony, madala, da kaming kasinsing ko ni Manong Tony, so Tonyong no minsan tiawag ko, Tonyong or Tony is about to make a landfall also, I think, in the Philippine area of responsibility. No may dagiti kasto nga babagyo, diyan ko natay warot tatay, maisaganaan tayo. Kiti pa nagsagana, dahil ito'y makunkuna nga disaster response team of the different local government units, ang paisyo nga nakatulong tano na minimize iti damage, na minimize iti casualty. Ngayon, kadagiti pa nagsagsagana, no dakayat mga pagpasyaran, no dakayat mga papanan, ay ti pa nagimpaki, ti pa naggatang, pa nagibok iti ticket, kan ti hotel, sino ti mga ramid datayo. Sino ti mang panunot, mang desisyon datayo. We decide, and the emphasis is always on us. We work and we make our decisions. Kaya kunada nga rodan, if we don't save or we don't pack, we'll be sorry. Absat ko iti Apo, no may papan iti panagururay tayo, panagsagana tayo nga gururay iti sasangpet iti nubyo, iti padayaw, no iti kasar. Ibagat kada kayo, han nga sigatag sagana, no dikat ti Apo, iti mangisagana, para ken ka. When ti Diyos iti mangted,
kada tayo iti puso, tapno iti kasta, iti panagururay tayo, kat itid na mitlaing, dagiti sagsagot na kada tayo. When, awisin na ti tunggal maysa, mapantay kumahay, iti kapilya, mapantay ka dagiti different congregations, nga ayan tayo, taapay, no sadyay kat iti Diyos, isagana na ka. Agururay ti panangisagana, ti panagserbi ni Apo Diyos ken ka. Tapno itid na jay ko na lana, kaarig na iti lana, nga mangpaturuloy, nga mangsindi, mangpasilaw, iti silaw mo. When, aramidan ni Apo Isus amin, inaramid na amin daytoy, tapno insagana na ka, kit inted na pa'y ken ka, ti kawas, iti kinalintag. Tapno, no malagip yun, may samot lang nga pangarig iti nakasagana ti padayangan nagawis iti Apo, imbaw na dagiti adipin na nga pan nagawis ka dagiti agatan ti padaya, at damay sa nga nakita na nga saan nga nakabado iti wedding garment, apay nga daka dito yung naramid da, riningkunda, sada yung tapwak iti kasipngitan. Kakabsat ko iti Apo, iti daytoy nga panagururay iti idadatang tinubyo. Insagana amin ni Apo Diyos kadatayo. Inted na amin urepay iti kawas iti kinalintag ni Kristo. Kasano nga napasamak babaen iti ipapatay ni Apo Isus kenti panagungan na. Kunak, Jesus is coming. And He is coming soon. Well, He may come for each of us individually before He calls an end to this world. But when He comes, and however He comes, whether in our physical death or seated on the throne of His glory in the skies, we need to be prepared. We need to be waiting for Him. We need to keep our lamps burning. And kasano nga mapasamak dayjay ni Apo Isus iti mga ramid iti amin ti Diyos. Ulitat, ipaay na ti lana nga kasapulan tayo. Ti sauna, ti sakramento na. We need to be on the alert right now. For as Jesus said in our text, you do not know the day nor the hour. Hantayo nga amuno ka no nyangal daw nga oras iti dadateng tinubyo. Sugapuna nga masapol nga nakasagana tayo. Kasano, ti Apo awawisan na ti tunggal may sa kada tayo. Manen, adtoy ti sauna, ti sakramento na, ijaya na, iserbi na, iti uneg, iti simbahan na. Tinagan ni Apo Jesus. Amen. Tal na ti Diyos amang dagiti so amin na panakaawat ay wanan to dagiti puspuso ken pampanunot yo manipod ita ingana tinggana. Amen. Dumog ti amin katagkararag tayo. Apo Diyos, amami na langitan, agyaman kami iti panangipalagip mo manan kada kami. Iti umadani nga panagsubli ti anak mo ni Apo ming Jesus. When Diyos nga amami, ibaon mo ti anak mo amang iyawid iti nubya na, isu iti iglesia. Tapno da kami amin, akaming tinasubot, iti kamaudyanan, sumrik kami itignanayon na padaya, ngayon sa ganan. Tulungan na kami nga Apo, bayat iti panagururay mi. Tulungan na kami tapno kumaawan iti panagridat. Tulungan na kami tapno kadi saan kami kuma nga maisinsina, di mi kuma isinsina, dagiti matami kan Kristo. Nudiket di, kanayon kuma nga ragsakan mi, ti mapano iti unag, iti balay mo, kat awatan mi, dagiti parabor mo, awatan mi ti grasyam, babaen iti saom, ken iti sakramentum. Apo Diyos, amami nga nalangitan, bigbigan mi Apo nga ado dagiti nagkurangan mi, ado dagiti bidot, ado dagiti basol mi, iti panunot sa uken aramid mi. Dawatan mi Apo Diyos nga pakawanan na kami. Pabaruan ka diti spiritum kada kami. Tapno Apo, iti inaldaw-aldaw, agbiag kami kadi,
akas anak mo, agbyag kami akan kanayon nga mangpadpadaan, nakasagana iti panagsubli ni Apo mi nga Jesus. Ala Apo Diyos, iti na iti manan nga lawas, iti biyag mi, i-commit mi ken ka, tapno si katimangaywan kada kami, si katimang bendisyon na kada kami. Nang nangruna iti amin, Apo, nagiti agsagsagabag, Apo, iti nakaro nga resulta, wino intugot iti COVID-19, at tultuloy ka di Apo, ti panarabay mo kadakwada, at tultuloy ka di nga nang nangruna bendisyonam, dagiti medical professionals agraman dagiti agas nga itudda ka dagitoy nga masakit. Tapno Apo, agsubli ti samanat ken pigsada, nang nangruna iti amin mairaman damat kada kami, nga kankanayon kadi nga agsagsagana, nakasagana nga hururay, ti panagsubli ti nobyo ni Apo mi nga Jesus. When bendisyonan na kami, aywanan na kami. Tinaga na po mi nga Jesus, tugito'y ti dawat mi. Amen. Awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babenda ito ay adipen na. Ti Apo bendisyonan na ka ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti
Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka, kadikan na ka itital na. Amen, Amen, Amen.